Käima tundma tuld tänaval, kus rüsinal, räsinal, resinal, raginal, sahinal, kahinal, mõrinal proovinevad laulu räästikute sitked parve. Nagu mingi meeletu jõuajel, mis ajab neid kuskile eesmärgistet teada siht märgi poole. Nad ümisevad oma laule, on nagu hiiglaslik madude kool, aga neid ei saa juhtida. Ja dirigent on mingi suurem ja üllatunne see, mida ta enda pole. Tunneb ta. Ja kui mis kurja päeval ma äpardab, siis igal talle ei teegi, on see pilt siiski nii hirmutab ja võigas, et veel hommiku tundelgi, hommiku kohvitassi taga tunneb ta nende krivinate, kravinate, ta paina mingis pole ärevus. Hiljem veel tähetunnil, mille saab arvastatud sportlasele ulatada kuumalt krõpsuvate kaamerate kiima ees. Perukirja ja sprendiulepingu rääkida muinast meistrite meel, kui tähtis on nende panus Eesti rahva kestmisse, mälusse, mäletamisesse, ütleb ta. Särada, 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 lase mind, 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 lase m
feliz, papás! Thank you.